Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam wa arsyadana bi khairil adyan. Wassalatu wassalamu ala khairil anam wa ala alihi wa ashabi ila yaumil amma ba'da. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin jamaah pangaosan ingkang kita hormati, boten ucapan ingkang langkung muqtadul hal, boten ucapan ingkang langkung relevan subuh kandangan kecuali ucapan ingkang pratelaken kita syukur dhateng Allah. Mila monggo kita awali kanthi mustahmid sareng-sareng alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang menika saestu kita nampi nikmat Allah ingkang boten saged kita etong. Sebenarnya inggih menika sehat saged kempal wonten masjid menika saperlu sareng-sareng pados betah. Betah napa? Betah isian rohani kita alias ngaji. Kata kita ingkang kepengin kados kita menika saged ngaji enten jamaah ning Allah dereng marengaken. Itulah kesyukuran kita. Menawi kalau pembacara mendidakan bab COVID-19 sakniki ora ana lisane wong sing ora ngucapke corona gitu. Mesti kita ngomong ke corona. Juli kalau ini mereka para ulama kaliber nasional ingkang sida menika mencapai 296 termasuk Syekh Ali Jabir dokter sampai 14 Agustus menika mencapai 640 dereng para medis orang umum dan lebih dari ratusan ribu. Ikhtiar kita sampun maksimal insyaallah. Ning lho pasar insyaallah kuwi sing belum maksimal gitu. Atau wong makhluk mencegati nggawa apa pembatasan mabur lho. Wong ora iso didelok nganggo mripat. Nggo mikroskop mawon kudu lipat 60 kelipatan kayak bisa ketok. Kecepatannya 8 jam dalam 1 menit. Cepat sekali. Namanya kita kedah wangsul datang Allah. Harus ada darti sadar untuk mati. Darti sadar mati. Ada 3 rahasia Allah engkang makan masalah mati ini. Napa 3 rahasia ini? Pertama, Allah merahasiakan saat kapan mati ini menungso. Dirahasiakan ya. Ini adalah suatu nikmat itu. Terus mengapa Allah merasakan saatnya mati itu nikmat? Sebab yang dikandaki kowe sesuk dina Jumat paling jam 12 awan arep mati. Wah ampun lemburu orang lemburu. Nek
sing sadar memaksimalkan ibadah. Kados raja narkoba sing belum mati sinten niku niku sedina suami saka tamping pitu mergo arep dihukum mati. Mila pendamping rohani ini menika membersihkan hatinya, wis tokai eling ibadah, muga-muga mengko balapan antarane regu penembak karo malaikat Israel. Nanti insyaallah jenengan mati orang mergo tembak regu tembak mati regu tembak ning disi malaikat sing ora krasa. Itu rata-rata penasihat rohani orang yang membunuh seperti itu. Anak keluarga itu komandan brimob, so mimpin niko sing mimpin hukum bunuh ting so tiga ini sak orang lagi anak gua itu subhanallah. Dan terus kaca tiba dari itu katanya dari satelit itu yang isi peluru betul hanya satu. Isi liane ning orang ngerti iki nggon aku kok nggon regu satu apa nomor 2 3 bener ngerti masih tidak tahu karena terima dari kemudian nyawa antri nyawa nanti kalau dokter mati dokter datang memastikan mati belum. Nek ternyata mati tugasnya komandan regu anak kula sing tutul tes dor. Apa niku ceritanya anak kula asa niki pun pindah teng Banyu Biru kota takone wan kok pindah nang Banyu Biru terus wakil napa komandan pelatihan tempat pelatihan pendidikan itu orang tua kan penuh curiga kayak ono masalah. Nah kok malah pindah. Wah, Bapak ini istirahat Pak, yang pribadi tidak pernah istirahat. Apa itu malah nugas ke sarang pindah ke Jawa Tengah, nugas ke saja karena aku itu karena stasiun konosan kono di mana di titik mana itu yang nugas ke saking tingkat provinsi. Bukan maksud pada saat kematian Allah merasakan saat kapan mati. Menurut saya orang mati dengan kita ini aktivis kita lebu batu rumah, masjid, bali, pasar. Nah kita bergeser terus menuju saat kapan mati. Kapan kali pun dirasakan tempat Allah merasakan di mana kita akan mati. Apakah di atas tempat tidur, di rumah sakit, di perjalanan popas ke bali ngaji, tidak tahu kita, dirahasiakan. Tapi ini pun keadaan mati ini po karena corona, po karena pas numpak sepeda, ibu 12 mati, ponaan kulo. Pronan, pernah foto pronan. Niku kantas bali suwan kiai teng kidul dulu kondur tekan dalan numpak mobil. Diterke sing sok ngeterke. Meninggal di atas mobil. Nah ini kan kita tidak tahu keadaan bagaimana kita mati. Nah biasa kita kita berusaha semaksimal mungkin untuk selalu mempersiapkan diri. Orang jadi mengabadah, masjid membuatkan, ya justru aktivitas kita itu. Apapun aktivitas kita, asal satu dunia kita ibadah, ditarik baca Bismillah, insya Allah termasuk ibadah. Ibu-ibu, wiwit wangi tangi tilam ke dapur. Terus ibu nek teng mburi terus nyandak nopo? Naker beras. Dengan bola aku sing naker beras sih. Arep masak.
Ojo lali maca bismillah. Itu ibadah. Upomo pas lebar matur ngletak 14 matinya nanti dibandingkan materi pelajaran mati ribat. Ya moga sekarang masuk ke materi ingkang kalih sampun kita aturaken namun garis besar insyaallah jam menika kita aturaken secara detailipun. Sampun nabi sedaya kalian kita periksani bila ada kekurangan. Bismillahirrahmanirrahim. Penyelamat azab kubur. Azab kubur sering sudah fitnah kubur. Utamanya maksud azab fitnah itu adalah ketika awal masuk ke alam kubur itu. Semua manusia tanpa kecuali pasti akan mati. Bila demikian lalu bagaimana keadaan ruh setelah manusia matinya? Masalah ruh adalah masalah gaib. Islam telah menjawabnya lewat Al-Quran sebagaimana yang berikut. A'udzu billahi minasy syaitonir wa minirrahim farzakhun ila yaumil yub'atsun. Yang kurang surat Al-Mu'minun. Al-Mu'minun menganggo 100 niku ujung ayat 100. Mananipun dan di hadapan mereka ada barzakh sampai pada hari mereka dibangkitkan. Al-Mu'minun niku Al-Mu'minun. Al-Mu'minun surat yang bertiga ayat yang 100. Nah, nopo barzakh niku? Barzakh niku dalam kamus al-hajizu sekat. Nah niki sekat sel niki sekat putih niki al-hajizu. Batas yang membatasi antara dua tempat itu al-hajizu. Itu al-barzakh. Kita menikah sambut dalam proses perjalanan yang sangat panjang long march pertahanipun. Kita dulu berada di alam azali. Alam azali pindah ke alam rahim. Dari alam rahim nanti ke alam barzakh. Dari titik-titik yang akan kita lewati, tempat-tempat ingkang badhe kita lewati sampun lan badhe ingkang sampun itu alam azali. Ketika manusia belum ada. Yang kedua alam rahim, di janin atau alam janin. Janin itu dari akar kata jinnun, maka ada jinnun, jin, ada jannatun, surga, ada junnatun, tameng, ada janin. Janin, semua itu tempat yang tersembunyi. Janin, karena masih terjunatun, masih gentengnya tertutup. Nah,
kita sak menika dalam perjalanan tengah-tengah dunia. Dunia niku sange tembung dana yadnu dunyan. Dana wis nyedak, yadnu lagi nyedak, dunyan cedak. Terus dunia kita dalam arti kehidupan kita itu sangat singkat. Rata-rata pinten nggih sama kula aturaken. Marumati berasiti lesakina sanatan. Dunyane umatku, umure umatku kuwi rata-rata sekitar 60 tekan 70 tahun. Wa aqal ma yajul zalika sithik sepunjul saka semono kuwi. Penyuwun kita masih dengan apa? Panjang umur barokah. Pripun tungane? Panjang umur barokah. Allahumma ij'alni mahbuban fi qulubi minat wal muslimin simat wa basyirna babalina ila mi'atin wa isrina sanatan wallahu khairul hafidho wa huwa arhamur rahimin. Allahumma ya Allah Gusti, ij'alna nek kita dhewe ij'alni mahbuban fi qulbil min. Mugi dasan kula ta kita tiyang kang dipun tresnani dening sami-sami mukmin. Waj'alna mahbuban fil min. Wa basyirna lan mugi Allah damel bingahe ati kita. Wa balighna lan demikian umur kita ila mi'atin wa isina sana ngantos umur 120 tahun. Kaya sinten? Sahabat Anas bin Malik. Tasih kamu tanpa? Anas bin Malik niku umure mencapai 120 tahun. Mbok pilih di berkat doa Rasul. Karena Anas bin Malik niku yatim. Umur 11 tahun Nabi hijrah ke Madinah. Anas ke umur 11 tahun dan ibunipun dipun suwi tahun dengan Nabi terus ngladosi Nabi. Sampai usia nikah Rasul didongake warna telu. Dongake dawa umure, berkah rezekine lan berkah anak putune. Allah barik fi umrihima wa fi rizqihima wa fi dzurriyyatihima. Mbok pilih berkat Rasulullah niku. Umur 120 tahun mawon tasih mampu minggul senjata melu perang nang Romawi. Meninggal sampai suada sehingga makam dipun anggap makam orang suci. Bu Kristen besok do ziarahi makame Anas bin Malik. Niku penyuwun kita. Tapi tergantung sing nom langit alias Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dekat nih. Maka dunia berarti dekat. Alam yang dekat. Menawi dipun hitung saking Allah membuat alam semesta saat Mbah Adam terjun di terganting bumi mendarat yang putih Mbah Adam teng puncak gunung Himalaya, Mbah Hawa teng bukit Rahmat Arafah. Terus pisah Mbah Adam goleki Mbah Hawa terang tahun goleki 40 tahun. Niku mon karo nangis griyeng. Pripun dongane? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khosirin. Keliling dunia nih 40 tahun niku. Mbok pilih tekan Magelang barang nih. Sekarang itu yang bumi rak dereng pisah-pisah sak niki. Tekan Magelang. Bosok ketemu jebulane Mbah Hawa ndeli mawon teng Jabal Rahmat yang Arafah itu ketemu lagi.
Sebab dulu pernah di surga berdua. Dados garwane Bu Hawa. Nalika Mbah Adam piyambakan dia kan live alone, hidup sendiri kan sepi. Dia nyuruh Gusti Allah diparingi garwa. Nafadis minat dilai bahwa dibuat dari tulang rusuk 3 kasan barang. Ning kad dilai innal mar'ata khuliqat kad dilai. Maka ya benar itu. Wanita kuwi dicendengno kaya dene balung 3 kasan. Jejeg nang bengkong Bu. Bragati. Konon Aisyah pernah meraba sendiri. Ketua sendiri pernah meraba jasa Rasulullah itu. Jangan-jangan Allah membuat lagi yang lain dari Rasulullah itu. Bali Mbah Adam nalika ing swarga niku basa digaweke jodoh dengan Allah. Ya niku Mbah Adam terus artidai I love you. Jibril ikrin Mbah Adam niku dereng sah dados jenengan saderenge jenengan bayar mahar. Ana mahare cukup batas selawat putra wayang jenengan mangke badhe wonten ing dados nabi akhir zamanipun Nabi Muhammad. Mila monggo dimahari niki calon garwan Hawa niki kanthi macake selawat dhateng Nabi Muhammad. Pripun selawate? Selawat Jibril. Selawat Jibril. Selawat Jibril niku selawat pulangane malaikat Jibril datang Adam nalika badhe dipun dereng kaliyan sinten Mbah Hawa. Monggo sareng-sareng sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Lasmang tambahi ingin kembali kepada kados ingkang dipun ucalaken oleh Jibril. Boten sallallahu alaihi sayyidina Muhammad ya apik niku. Ning yen kepengin bali asli kaya oleh Jibril sallallahu ala Muhammad. Bon, wangsul niki kepada alam yang dekat. Kalau paturaken santen badang mendal di bumi niki kula nate maca bukune Dr. Siti Ghazalba, dosen Universitas Kuala Lumpur niku saat Mbah Adam terjun ke dunia jagat niki wis siap di Allah angka 6 nole songo. Masya Allah, kaya ngono kok dijenengi donya itu singkat dekat. Mbah Adam rung rawuh wae wis siap nunggu tekane wong seneng 600 napa niki miliar tahun. Jadi kapan liara bejat donya niki? Wallahu a'lam. Nah, setelah manusia keluar dari alam yang dekat, alam dunia nomor 3 niki pindah ke alam barzah. Niki apa? Barzah. Nah niki yang akan kita jelaskan.
maka pindah ke alam akhirat buat naik. Kalau gambar gede sebab ngejalir orang batas ini berapa lama ini. Nah ini kan perlu kita persiapan sebelum kita masuk ke alam barzah. Karena ini saya aturaken ini pun kalau serat kehidupan di sini niki sangat menentukan di akhirat. Nek diwale yang menentukan alam barzah napa? Alam dunia. Kehidupan di sini sangat menentukan di alam barzah, alam kubur. Sangat menentukan di sini. Inno menungso yen ora nindakake kebencian wong awal Allah nyipta manusia wis dikabarke surat Al-Mu'minun. Walaqad khalaqnal insana min tin. Terus summa innakum ba'da dzalika lamayitun. Wis dikabarke kita nunggu bakal mati nanti. Nah, monggo sakmenika mlebet dateng masalah itu niki katise kala wingi sampun kita aturaken innal kubra awwalu manil akhirati wa inna jaminhu fama ba'dahu aisar minhu wa ilam yandu minhu fama ba'dahu asyaddu minhu wa qala ma ra'aitu mangdan qattu illa wal kubru afla'u minhu. Sak temene kuburku awal piro-piro panggonan akhirat wa inna jaminu lamun selamat ana ing alam kubur wa ma bait aisyarun lebaran kubur banget gampange wa ilam yanju minhu lamun ora selamat alam kubur wa ma bait aisyarun lebaran kubur banget ngerkasane wa qala ngendika sapa rasul ma ra'aitu mangzur qattu babat aku durung tau weruh mandangan alam kubur kejaba kubur iku sing banget ngegirisi afdhu minhu. Pengalaman dari seorang mu'alaf. Terus tahun 14 menika kula kedatangan seorang cewek saking Bali. Riwayatipun cewek niku melarikan diri saking tiyang sepuhipun Bali menika. Napa kok meninggalkan rumah orang tuanya? Ya bener anak pedende sing petugas ngobong maite wong Hindu. Nah, bapak niku nugasi putra niki tasih kuliah teng teologi Hindu teng Malang, ditugasi kon mimpin ngaben ngobong seorang wanita yang sangat dermawan. Nalika badhe ngaben niku ada ketentuan harus puasa 3 hari. Itu kok puasane terus pundi puasanipun. Nah nalika puasa niku sampai tinseri ibu ingkang badhe apa niku gek digebuki malaikat. Diajar ambruk tangan kebuk. Dua makhluk ini sangat menakutkan. Akhiripun piyambak lajeng lapor dan Pak, ibu yang kita bakar itu kok sedang dihajar oleh makhluk yang saya tidak kenal. Bapak ibu, lo kayak kowe mau terus pengaruh delok TV kowe. Mboten Pak, seperti itu. Akhiripun piyambak tanggul datang teman yang Islam. Ane ku ditake kowe nek cara Islam kowe malaikat mungkar lan nakir. Nakoni sapa pangeranmu, sapa nabimu, apa agamamu. Yen ora sam mesti ra iso jawab, mulai digebuki. Ini contoh afdhoknya alam gaib, namanya alam barzah. Lajeng piyambun ragu njur murtad, dene bapakipun dipeksa kudu balik agama itu.
lajeng melarikan diri numpak bis sambung tekan Soekarno-Hatta mandap badhe dateng Jakarta ning golek wong sing bisa mimpin Sahadat. Saking stasiun mlaku tekan niku ngarep toko sing terkenal iki. Belok kanan terus tekan Ngasem, Masjid Ngasem Rukun Islam, mlebu mriku dengan harapan ngono ana kiai sing bisa mimpin Sahadat. Ning boten wonten sing ana ming kepala sekolah guru-guru. Dereng salah seorang guru diantar ke rumah saya. Iki datang Pak Samari wong sing metuane yayasan. Jak tinggal kula. Cerita ngoten niku. Coba cerita apa gimana riwayatnya. Saya minta syahadatkan cerita panjang lebarnya. Kalau syahadatke, lajeng kalau sudah kamu nginap di dulu, nanti kamu ajar Islam. Terus kita bekali kali istri kula dikai kudung, kai kelambi rok pun. Ya, biarpun boten purun sebab badhe datang Lampung, badhe manggi rencangipun ingkang beragama Islam. Kembali pada tadi itu. Ini salah satu pengalaman ingkang dipun alami saya balik kalau nggambarke alam kubur seperti apa. Afdhu umin. Nah, Islam sampun paring biwara yang kepingin selamat ketika awal masuk alam kubur. Inilah caranya, ada 5. Hanya simak. Ada 5 hal yang menyelamatkan setiap mukmin dari azab kubur. Maksudnya setiap mukmin yang meninggalnya karena 5 hal tersebut akan aman dan selamat dari azab kubur. 5 hal tersebut ialah 1. Ribatun. Asal makna ribat itu tali penambat, tali sing kencang ben ora lunga-lunga, berarti senantiasa jitu. Dengan istilah menika al-mulazamatu fi sabilillah. Nah niki ada kesalahan itu, mboten al-malazatu dipun rawat niku. Itu ngaso perpen dilalat. Al-mula mboten al-mala niku. Yang disebut adalah al-mulazamatu fi sabilillah. Artinya senantiasa berada atau berjuang di jalan Allah. Kalau ini sama kita singgung. Nah niki saat ini pelatorakan dasar hukumnya. Dasar hukum yang menjelaskan bila orang yang meninggalkan ribat, orang yang berada atau berjalan dalam di jalan Allah niko dijamin insya Allah aman saking azab kubur. Mamata soponge mati murabiton ing kale nindake ribat fi sabilillah ing dalam jalan Allah, asin dalam agama Allah, ajra alaihi nglakoke sapa Allah marang sing nindake ribat, ajra amalihi sholihi nglakoke ngamale sing saleh kaya dene sing ditindake nalika uripe. Alladzi kana amalu wa ajra alaihi rizqahu, lan Allah nglakoke nglestarekke marang rezekine. Wa amina minal fitan. Nah iki sing dadi dasar ini perlu digaris bawahi niku. Wa amina minal fitani, lan aman saka pira-pira fitnah kubur. Wa ya asallahu yaumil qiyamati amina minal fazai, lan bakal Allah tamekke utek Allah bakal nangeke dhewe bisa kiamat aminan khale aman saka ngeget sing banget. Terjemah bebas, barang siapa mati berjuang di jalan Allah
akan mengalir kepadanya pahala amal solehnya yang ia kerjakan, dan Allah akan mengalirkan rezeki kepadanya, dan akan selamat dari fitnah kubur, dan akan selamat dari fitnah kubur, serta Allah akan membangkitkannya pada hari kiamat dalam keadaan selamat dari kejutan. Ini maksudnya adalah kiamat itu. Nah, kejutannya kiamat itu sampun diserat dengan Al-Quran surat Al-Hajj. A'udzubillahi yauma taro, besok ana dina tengri bentuk surat ini. Yauma taro kowe roh ana ing dina iku al-murdi'atu, salah nih. Yauma taronaha, dinane kowe weruh ngegete dina kiamat, talhalu nglawekke kulu mudiatin kabeh wong sing lagi nusone amma ardoat saka sing gek disusone. Benjang nalika dia dateng menika, ibu bangsa nusone iku teko duntalke niku, melalaikan duntalke niku tadho kita talhalu. Lajeng saterusipun wa tadokulu zati hamlin hamla, lan dadak lahir, dadak nglahirke andili wong sing lagi meteng, hamil 3 bulan, 4 bulan procot metu, 5 bulan procot metu, 6 bulan procot metu, 7 sasi procot metu, saterusipun semua orang hamil dadak dong lahir ke anake niku gambaran ngegete dina kiamat. Terus diterus dengar gini, wataron nasa sukaro, kowe baru ngomong mendem, wa mambisukareng jane ora mendem, walakin azab syadid, ning mergo azab Allah sing banget larang. Menika gambaran ngegete kejutane hari kiamat. Minate disebutkan waya asallahu yaumil kiamati aminan min abazai, Allah besore nang ing kubure aman saka ngegete dina kiamat. Kalau bisa aturaken termasuk ribat ya nika wong sing nunggu salat dari salat itu ke salat yang lain. Bar maghrib gogok masjid ning gogok ora nang jopo karo udut-udutan. Apa-apa ya nunggu ning nang sapi usul por. Iku nang jopo karo dopok-dopokan. Duduk dalam masjid iku. Panjenengan termasuk ribat. Mbuh nalika nindakke lungguh masjid kondure itu termasuk ribat kalau meninggal, jaminan selamat dari azab kubur. Nomor 2, Qatlun maknanya pembunuhan. Maksudnya setiap mukmin yang mati syahid kala terbunuh di medan perang melawan orang kafir itu termasuk syahid dunia akhirat. Syahid pun nomor 3, syahid dunia tok. Ini ku matine wong sing bela negara, tugas harian polisi, tentara, abdi Islam, mati ditembak wong irian. Niku syahid ning sedunya, masih dimandikan, dikafani, disolati, kubur nek Islam. Syahid akhirat tok, orang yang mati mendadak, orang ibu yang mati melahirkan, itu syahid akhirat, masih dimandikan, dikafani, disolati, dikubur.
nek syahid akhirat wong sing perang melawan orang kafir sakniki ora ana gitu jam Rasulullah niku mboten perlu dicuci, ora perlu dikafani, ora perlu disolati, langsung dikubur. Yang detail tercecer yang bumi ini dikeruki niku syahid dunia akhirat. Nah, orang yang semacam itu mangke masuk kuburnya bebas dari saking azab kubur. Niki dalile. Li syahidi inda lisitu khisalin yaghfirullahu min awali tuf'atin min damihi wa yura ma'adahu minal jannati wa yujaru min azabil qabri wa ya'manu minal faza'il akbari wa yuhalal khulatal imani wa yuzawwiju minal khuril ain wa yusfa'u fi sab'ina insana min aqrabi. Langsung maknanya pun betul kita maknanya berkata bagi orang yang mati syahid akan boleh 7 keutamaan di sisi Allah. Tenggeriku aslinya situn. Nek napa kok kalau terjemahke 7 sebab kula namung manukil saking sumber asli teng Ibnu Majah juz 2 kaca 100 niku 135 tulis 136 niku tertulis situn tapi mangke orang nama pitu. Nah ternyata kalau teliti dalam hadis dibetulkan itu ada yang dimaksud situn adalah sab'un. Mila teng mriki kula manani akan memperoleh 7 keutamaan di sisi Allah. 1, diampuni dosanya sejak awal tetesan darahnya. 2, diperlihatkan tempat tinggalnya di surga. 3, akan diselamatkan dari ketakutan yang sangat besar atau kiamat. 4, akan dipakaikan mahkota iman, olahnya mahkota. Berikutnya dipersirakan dengan bidadari serta akan dapat memberi syafaat atau pertolongan kepada 70 dari kerabatnya. Sinten ngasih syahid menika mangke saged ngentaske ngentengke 70 sedulure, anake, putune, kakane, adine, pakne gede, pakcik sebetulipun 70 dari kerabatnya akan diringankan oleh orang yang mati syahid. 3, qaulun. Nah ini ingkang kalawi kita maka tersendiri itu. Maksudnya Al-Quran surat Al-Mulk yang sengaja diucapkan dengan membacanya tiap malam oleh orang beriman. Sebagian sabda Rasulullah SAW sebagai berikut: mangkoro'a tabarakalladzi biyadil mulku kulalatin man Allah ta'ala biya min azabil qabri. Barang siapa membaca tabarakalladzi biyadil mulku tiap malam, Allah Ta'ala akan mencegahnya dari azab kubur. Hadis juga Nasai dari Ibnu Mas'ud, kita nukil sang kitab Hunul Asrar halaman 167. Kalau ini pertemuan pertama kalian kulo ngatur kepada kelihatan contoh Quran yang namung surat Al-Kahfi dan surat Al-Mulk. Neng onten tamu konsultasi kulo ada yang keluhan ampun macam-macam lajeng kula suka ke tiang niku sehingga nyuwun ngapunten kula jadi kula betahaken tidak jadi jabakan kan sadikan orang itu orang kota Magelang nih. Karena dia niku sulit tidur, gelisah, maca-maca kayak sithik wis pusing betulipun. Aniku setelah dia sakit corona neng alhamdulillah mantun selama 2 pekan macam-macam itu anjuk kula sanke nyo iki diwaca iki diwaca dhewe wadilah surat Al-Mulk. Bon ini karena sudah kita bicarakan kemarin sanika batnun. Nah niku salah malih niku mboten batnun tapi batnun perut batnun mboten batnun niku Allah niku
batnun, perut. Maksudnya orang ini yang meninggal dunia disebabkan oleh perutnya karena sakit. Rasulullah SAW bersabda, "May yaqtul batnu fala yu'adzaba fi qabri." Barang siapa yang kematian oleh perutnya, maksudnya sakit, yang sakit oleh perutnya yang sakit, maka sama sekali tidak diazab dalam kuburnya. Dalam hadis lain termasuk segala penyakit yang menjadikan kematiannya, sehingga insya Allah orang yang meninggal karena COVID-19 insya Allah termasuk kategori batnun ini. Kalau informasi saking Pak Zena, tasibun jamaah wonten ingkang kenging corona. Semoga Allah mengkategorikan sebagai orang yang batnun. Mila monggo dongane pun tambahi. Allahumma kshif anna minal bala'i ma la yakshifu ghairu. Para bapak saged piyambak ingkang ngimami niki diwaca. Moga sareng-sareng. Allahumma kshif anna minal bala'i ma la yakshifu ghairu. Allahumma kshif anna minal bala'i ma la yakshifu ghairu. Atas rampun keluarin. Allahumma kshif anna minal bala'i ma la yakshifu ghairu. Maka sareng. Allahumma kshif anna minal bala'i ma la yakshifu ghairu. Malih. Allahumma kshif anna minal bala'i ma la yakshifu ghairu. Manipun Allahumma ya Allah Gusti ikshif sambung Allahumma kshif ya Allah melenyapkan, menghilangkan, nyingkirakan, ngicali ikshif ana saking kita minal balai, nyingkirakan kita saking bala bencana. Allahumma kshif ana minal balai ya Allah Gusti mungkin nyingkirakan kita saking bala malayak sifu bala ingkang bersaketipun singkiraken wairuk sanes panjenengan. Kejanjinan mboten wonten ingkang saged ngicali bencana corona. Pasah bungkuan datang Allah. Nalika panjenengan sujud perbanyak doa itu, ning aja dilafake yen sujud salat. Rasulullah dawuh kahanan sing paling cedhak Gusti Allah nalika sujud. Mula doa kaya donga nang sujud. Kalau pesan malih, kalau doa itu kita baca salat jangan diucapkan kejaba ning bacaan wacan sujud. Batin Allah besok. Allah maksim anu maksim ya Allah mungkin nyingkiraken corona niki mboten sak nyingkiraken jeneng panjenengan. Niki perbanyak doa pada Allah. Sebatas lenyap saking seneng saking banyu raja
Saking Murtalidan, saking Magelang, saya Jawa Tengah, Jawa, saya saking dunia. Perbanyak itu. Betul-betul merintih kepada Allah. Senjatanya saat niku donga. Aduh silahul men donga kuwi pedange men. Sampun mengandalkan iki. Mengandalkan orang serawo, mengandalkan jangka jarak. Pada Allah kita gantungkan itu. Sebab ternyata buatan pandang puluh nulomo wae dosa itu toh. Supaya azab bukan kita langsung soal ini adalah bencana. Kita langsung sekarang Allahumma kshif anna minal bala'i ma la yaksibu ghairu. Manipun berbien ya Allah Gusti, mugi panjenengan ngicali bala bencana saking kita, malayak sibu ghairu, ingkang boten wonten saged nyingkiraken bala kejawi namung panjenengan. Niki diperbanyak Allah subhanahu wa ta'ala subhanallah. Sebab niki Quran termasuk bala. Terakhir zamanun, arti bahasa waktu atau masa. Maksudnya adalah orang mukmin yang meninggal dunia pada waktu hari Jumat atau malam Jumat. Setiap momen yang meninggal pada Jumat atau malam Jumat itu insya Allah akan aman selamat dari fitnah kubur. Rasulullah SAW bersabda, "Ma min muslimin yamutu yaumal jumati aw latal jumati illa waqallahu fitnatal qabri." Tidak ada seorang muslim pun yang meninggal hari Jumat atau malam Jumat, melainkan Allah akan memeliharanya dari fitnah kubur. Ini kita nukil saking Sunan Tirmidzi halaman 254, nomor hadis 1074. Itulah menikolah gangsal masalah, gangsal perkawis ingkang insyaallah badhe milujengaken tiyangipun nalika ngadepi masuk pertama kali ke alam kubur. Saking gangsal menika ingkang kinten saged diikhtiari napa mawon? Tunggal. Pertama ribat, loro mati syahid, telu biasa maca Quran Al-Mulk, papat loro wetenge, lima mati Jumat. Ingkang insyaallah saged diikhtiari napa mawon? Pertama riba, kaping napa? Kolon. Nek kotlon batnon zaman niku sangat tergantung sing mesane Gusti Allah. Mati corona itu karena Allah. Mati dina Jumat Allah yang menentukan. Syahid menentukan. Nah yang ribat insyaallah kita usahakan. Tekun al-mulazamatu fi sabilillah. Mila monggo le ngaji niki do ditekuni. Kita mau atas nanti balik ngaji mati kan ngerti kan. Tekuni ini. Mboten ngaji tok. Men segala yang berupa ibadah mahdhah pada Allah ini ibadah mahdhah ditekuni. Karena kita tidak tahu ending kita, akhir kita akan bagaimana, tidak tahu. Ditekuni itu. Karena insya Allah termasuk ribat. Kaping kali pun biasakan maca surat Al-Mulku. Sahabat mundut Quranipun ingkang tipis. Pesan mau nih. Nah sing kerja teng ketika Quran Solo niku kon nyetake Quran sing ming surat Kahfi ka surat Al-Mulku. Mangke ora mang buka iki ndita surat Al-Mulku ini langsung buka niku. Sani kalau tes, kalau cek mau tes iki
sinten ingkang sampun mulai tiap malam baca Al-Mulku ngajum? Ras mangsen monggo. Nggak usah, bukan karena dia. Alhamdulillah nih, ingkang jere monggo biasakan tiap malam baca surat Al-Mulk. Tiap malam pun. Orang monggo bukan itu. Paling beten kan setiap satu huruf 10 pahala. Alif lam mim, orang alif lam 10 pahala nih. Alif 10 pahala, lam 10 pahala, mim 10 pahala. Banyak etang mangke surat Al-Mulk piro hurufe kok sah huruf wae 10 kelipatan pahala. Terus upami kita menggunakan dasar hadis terakhir ini, napa nomor bab ucapan ini, pandakan setiap Quran yang kita baca seluruhnya akan berpahala lipat 10. Nah, makatan perjalanan berbahagia, monggo gandengan kali ingkang seketak ikhtiari ribat kalian kolon biasakan menekuni dua tersebut. Dene kotlon batun zaman niku namung sendungo. Allah mugi-mugi nek Allah ngersakaken mugi teng dinten Jumat. Nek batun ora semang disuwun, ampun muga-muga lara wetenge mal. Sing bisa disuwun nggih niku muga-muga niku nomor 5 zamanun hari Jumat. Semaling nggih aja nomor 4. Kabaran tunggu ben loro corona gitu. Engkang sakit tersebut ya niko paling boten zamanan. Nek bisa ya Allah mugi-mugi penyasimbali nalika dinten Jumat. Mugi-mugi aman saking adab kuburipun. Nama kantor yang berbahagia monggo kita pungkasi kanthi donga sareng-sareng 5 rakaat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala ajma'in. Alhamdulillah min hamdan hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li sultanik. Allahumma saka bi anna nashhadu annaka antal al-ahadus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma nas'aluka min khairi ma salaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka min nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa antal musta'anu 'alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbana shighara wa saratina wa auladina wa ajdadina wa jaddatina wa li asatina masyayikhina wa tahim wa li jami'il muslimin jama'a ahya wa tabi banana wa banam durat bi rahmatika rahmar rahimin. Allahumma sabit qulubana wa sabit imanatina ala Islam tawafana muslimin nabi sholihin. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa daraki syaqa wa su'il qada wa sanada. Allahumma kshif 'anna minal bala'i ma yasibu ghairuk. Allahumma kshif 'anna minal bala'i ma la yasibu ghairuk. Allahumma kshif 'anna minal bala'i ma la yasibu ghairuk. Allahumma sallim wa fatinana wa anfusana wa sadana wa ahalina wa auladana wa jirana ashabana min afat dunia akhirah warzuqna al-afiyata al-kamilata syamilata fid dunya akhirah wa tawaffana islam fi sunnah bin kama tuhibbu wa tarda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.